Pūtaiaotia! Kotahi atu! Tūratia te ao katoa. Tirohia te ao tūroa. Pohewatanga whakaputa i Aotea. Ka tūhurahia, ka mahia uaha e. Darwin and Yeats. Ngā hautia whakamātauria. Darwin and Yeats. E whakakotahi ai i a tātou. Nau mai rā ki te ao o Darwin and Yeats. Kia kaha, keringia kia hohonu rawa. Oh, kāre anō tāua kia kari pēnei te hohonu e Newts. He aha rā kei raro rā? Ki raro iho i te oneone nei. Aha! Kia kite nei au e Newts. Ah! He maha ngā kiri tō Papatūānuku, he hiahia nōku te āta titiro atu. Ha? He aha tēnā? Oh! Kia ora koutou! Kia ora, Wāpiti! I kī koutou kei te hia te haere ki te puku o Papatuanuku? Oh, āe marika! Piki mai, kake mai rā! Hoake tātou ana! Hurā! Wow! Wāpiti! Whakarewangia ngā ārai. Kua tae tātou ki te puku o Papatūānuku, e 6,000 kiromita ki raro iho i te mata o te whenua. He pouri katoa! Nā te mea he ārai wera tō te waka nei. He wera, he muramura, he pēhanga katoa i konei. Āe, kia kite tātou e Wāpiti? Āe, marika Newts! Whakahekengia ngā ārai! Whoa! Mīharo! E ai ki taku pukapuka, he hiriwa katoa tēnā, ā te nuinga he rino he konu kōreko. Kei te tika koe e Darwin. Oh, phew! Te āhua nei kei te wera haere i roto nei, nē? Āe, he tino wera i konei. Inumia tēnei. Oh. He wera hēni, nā te mea ka kōpiripiri te maitai e te taumaha o ngā mea katoa o runga. Mīharo! Waimarie kei a tātou ngā ārai rā. Nā, hoake tātou. Kia mau tamariki mā, whakarewa i ngā ārai. E tomo ana ko te paparanga whakawaho, kua tae atu ki te 5,000 kiromita. Whakamaua o Mōhiti, ahakoa tū ngā ārai, he muramura rawa. Ko te... ko te moana tēnā? Āe, he wai, engari ehara i te moana. He mētara! He pērā ki te puku o Papatūānuku, engari he wera rawa! Kia āta tirohia e tātou. Huh? Ah! Whoa! Whoa! Kei te aha ināianei? Auē, koia! He momo aukume te paparanga whakawaho! E takahuri ana! Kei hea te kaitaraiwa? Kei te anini taku māhunga. Kia kotahi atu! Hāpinatia au! Kia aroha mai e te whānau. Kua rewa ngā ārai, kua tau ngā mea mētara. Kia mataara e hoa mā! Kua tae tātou ki te wāhi tuarua. Ko Nukuratarata, 2000 kiromita neke atu te tawhiti. Na, kua tae anō ki ngā toka. Oh, taku tino wāhi! Ngā hirika! Tika tāhau Darwin, te nuinga he hirika, he maha hoki! Kei konei te nuinga o te taumaha a Papatūānuku. Wow! He maha ngā toka, nē? Kua tae tātou. Nau mai ki te kirinuku. Kua 40 kiromita i te mata o te whenua. He toka tonu tēnā i waho rā? Āe rā! Ooh! Ah! Kei te aha tātou? Woo! Ah! He rū whenua! Kei te tika koe, Darwin. E ruturutu ana te kirinuku, ka rū ai te whenua. Kaua e māharahara, kia mau! Kua tata rā tātou ki te mata, he kararehe i konei? Me arotahi tātou e puta ana. Wā! He mātātoka mokonui! Oh! He aha tēnā? Hmm, he momo mokoweri. Ka noho ki rō wai. Kia ora, mokoweri! He more! Wow! Whakaaro au kāre he more ki Aotearoa nei. Hmm, karekau Darwin. Mīharo, nē rā? Wow! Kātahi te tūhuratanga! Tēnā koe, Wāpiti! Taihoa, kei hea tātou? Wāpiti! Ehara tēnei i te whārua! I a tātou e haere ana ki te puku o Papatūānuku, kāre au i hoki whakamuri, ka kowiri tonu. Ināianei kei tēnei taha o te ao tātou. Kei Paniora tātou, ki Urupi! Nā whai anō, i kitea he more, kāre rātou e noho ki Aotearoa, ka noho ki Paniora kē. Hara mai e hoa mā, ka whakaahuatia tātou. Mīharo! Ka rawe! Ka pai, me hoki tātou. Newts, ka taraiwa koe? Ai! Oh, uh, kia ora! Papatūānuku. Ki raro rā. Te iho roto wera. E pīata ana te iho waho. E whakarewa ana. Nuku taratara. He taumaha rawa. Piri nuku rutu rutu ana. Wow! Papatūānuku. Ki raro rā. Papatūānuku. Ki raro rā. Darwin! rutua koe e te moe. Wā! Reka katoa taku moemoeā! Ka pai, Newt! Anei aku akoranga mō Papatuanuku!